Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шӑмӑршӑ судӗнче пилӗк ҫынна ҫапса хӑварнӑ арҫын тӗлӗшпе суд пуҫланчӗ. 75 ҫулта та шпагат ларать. Нина Яковлева хӑйӗн юбилейне паллӑ тӑвать. Тӗп юсав иртнӗ ҫуртсенче фонда укҫа хывакансен йышӗ ӳснӗ. Ку ҫуртсенче Раҫҫей строительство министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис пулса курчӗ. Федераци хыснинчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе вӑхӑтра усӑ курмасан регион ӑна ҫухатать, малашне те пулӑшу илме ҫӑмӑл пулмӗ. Ҫавна май республика правительстви тунтикунсерен ирттерекен ларура ҫӗнӗ строительство объекчӗсене мӗнле пурнӑҫланине тишкерчӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри патшалӑх тата муниципалитет харпӑрлӑхӗнчи объектсен строительстви валли федераци уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ 5 миллиард та 400 ытла миллион тенкӗпе танлашать. Тӑхӑр уйӑхри кӑтарту тӑрӑх 4 миллиард ытла укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ усӑ курнӑ. Республикӑри экономика министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Инна Антонова теветкеллӗ объектсем пуррине палӑртрӗ. Тӗп хулари Мускав кӗперӗ, Чӑваш этнопаркӗ. Федераци укҫипе вара вӑхӑтра усӑ курмасан каялла тавӑрса памалла. Ҫынсене авариллӗ ҫуртран куҫарас енӗпе хальлӗхе укҫа-тенкӗн 32 процентне ҫеҫ пурнӑҫа кӗртнӗ. Строительство министрӗ Олег Марков ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлессине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра тума хушрӗ. Подрядчиксем килӗшӗве пӗрин хыҫҫӑн тепри чарса лартни пулмалла мар. Кунтах коррупцилле ӗҫсем тӑвасси те пулма пултарать. Кашнийӗн хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламалла, ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтермелле терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Раҫҫейре нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсассипе ятарлӑ программа ӗҫлет. Малалла ларура ун ӗҫӗ-хӗлне тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвӗпе 2014-2015 ҫулсенче 272 нумай хваттерлӗ ҫурта тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ӑна валли 250 миллион тенкӗ яхӑн укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кунта юсав фончӗ, республикӑпа вырӑнти бюджет уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ тата ҫынсем пуҫтарнӑ тупра кӗрет. Ҫуртсенче электричество тытӑмне, сивӗ тата ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене, лифтсене улӑштарнӑ. Ӗҫсен 85 процентне пурнӑҫланӑ. Хальлӗхе специалистсем ҫуртсенче газ пӑрӑхӗсене ҫӗнетессипе ӗҫлеҫҫӗ, контрактсене ҫирӗплетнӗ. Анчах йывӑрлӑхсем пур. Юсав ӗҫӗ пынӑ вӑхӑтра газ чарма ирӗк ыйтассипе вӑраха тӑсӑлать. Юсав ӗҫӗсем иртессипе ҫуртра пурӑнакансен пурин те килӗшмелле. Кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерессипе парӑмсем пулмалла мар. Республикӑри строительство министрӗ йывӑрлӑх кӑларса тӑракан ыйтусене кӗске вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. Чӑваш Енре тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн укҫа-тенкӗ пуҫтарасси уксахлать. Вӑл ҫӗршыври вӑтам кӑтартуран та пӗчӗкрех. Республика Пуҫлӑхӗ ку енӗпе ҫителӗксӗр ӗҫленине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Канмалли кунсенче вара Раҫҫей строительство министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис Шупашкарти тӗп юсав иртнӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пулса курчӗ. Малтанах Андрей Чибис Ленин проспекчӗпе вырнаҫнӑ нумай хутлӑ ҫуртра пулчӗ. Кунта тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн инженери коммуникацийӗсене, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫурт канашӗн председателӗ Оксана Алексеева юсав хыҫҫӑнхи улшӑнусемпе ҫынсем кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем ҫутӑсӑр ларни те пулнӑ иккен. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн вара тӗп юсав фондне укҫа тӳлекенсен йышӗ те ӳснӗ, 90 процентпа танлашать вӑл. Унтан Андрей Чибис Киров тата Иван Франко урамӗсене ҫитрӗ, пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ, хваттерсене кӗрсе тухрӗ. Кунти ҫуртсене 1940-мӗш ҫулта хӑпартнӑ, ҫавӑнпа та вӗсем юхӑнсах пыраҫҫӗ. Тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн электричество пралукӗсене, канализаци пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Андрей Чибис халӑх хӑйсен пурлӑхне упраса хӑварассишӗн укҫа хывни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Пурӑнакансенчен юсав ӗҫӗсемшӗн тав сӑмахӗ илтни вара чи паха пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев. Ведомство тулашӗнчи хурал мӗн ӗҫлет, ҫакна пӗлес тӗллевпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗр каҫ вӗсемпе пӗрле дежурствӑна тухрӗ. Равняйсь. Смирно. Приказываю вступить на охрану общественного порядка в городе Чебоксары, также несение службы по охране объектов квартир собственников по договорам, принесение службы соблюдать строго, строго соблюдать законность, вежливое культурное обращение с гражданами. Налево. На шагом марш. Ку йӗркене кашниех пӑхмасӑрах пӗлет пулин те инструктажа никам та пӑрахӑҫламасть, ӑна кашни каҫах ирттереҫҫӗ. Каҫхи 22 сехетре эпир те полици ӗҫченӗсемпе пӗрле патруле тухатпӑр. Ведомство тулашӗнчи хурал уйрӑмӗ 60 ытла ҫул ҫынсен пурлӑхне ҫеҫ мар, вӗсен канлӗхне те сыхлать. Шӑпах кунта ӗҫлекенсем инкек сигналӗ килсен кӗске вӑхӑтра вырӑна ҫитеҫҫӗ, канлӗхе пӑсакансене лӑплантараҫҫӗ. Акӑ инҫех мар ура ҫинче тӑрайми ӳсӗр сулланать арҫыннӑн хушамачӗпе вӑл ӑҫта пурӑннине тӗпченӗ вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу машини ҫитет. Йӗркепе килӗшӳллӗн ӳсӗрӗн сывлӑхне вырӑнтах тӗрӗслеҫҫӗ. Унӑн кӗлетки ҫинче кӑвак вырӑнсем пур. Ӑна сиплев учрежденине ӑсатаҫҫӗ. Давай. Тепӗр сигнал кану центрӗнчен. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх унта тытӑҫу. Пирӗн машина ӗлкӗрейменрен унта ҫывӑхри ушкӑн каять. Пӗтӗмпе хулара 12 патруль машини ӗҫлет. Кашни районта тӑватшар. Полици ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхинчи тӗрӗслев каҫӗ ытти чухнехипе танлаштарсан лӑпкӑ иртрӗ. Хӑш чухне канӑҫсӑр каҫсенче 20 ытла киревсӗр ӗҫ пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Олег Якимов. Патӑрьел судӗнче ҫурла уйӑхӗнче Шӑмӑршӑра пулнӑ ӗҫ пирки суд вулавӗ пуҫланнӑ. Ун чухне ку инкек халӑха самай пӑлхантарчӗ. Пӗр машина тӳрех пилӗк ҫынна ҫапса хӑварнӑ, вӗсенчен пӗри ҫеҫ чӗрӗ юлнӑ. Ҫемье пуҫӗ Алексей Михайлов чи лайӑх та хӑрушлӑхсӑр транспорт ҫуран утни теме юратнӑ-мӗн. Шел те, ун сӑмахӗсем тӳрре килмен. Шӑмӑршӑ Суйкӑн Алтышево ҫул. Ҫак кун Михайловсем тӑванӗсем патне хӑнана кайнӑ. Каялла таврӑннӑ чухне килне ҫитме нумай та юлман. Ытти ӗҫ мӗнле пулса иртнине суд залӗнчи свидетельсем каласа параҫҫӗ. 28 ҫулхи ӳсӗр арҫын Ford Focus автомобильпе пынӑскер Андреевка ялне пӑрӑннӑ чух хӑвӑртлӑхне чакармасӑр МАЗ автомобильтен иртсе кайнӑ. Ҫав вӑхӑтра ҫулӑн сылтӑм енӗпе пыракан ҫынсене таптанӑ та кювета анса кайнӑ. Ҫапла вара аварире 66 ҫулхи Нина Михайлова, унӑн 38 ҫулхи ывӑлӗпе Алексейпе ун аллинчи тӑватӑ ҫулхи ачи Савелий пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тепӗр икӗ ҫын Ольгӑпа Артем хытӑ аманса больницӑна лекнӗ. Вӑл вилнӗ арҫыннӑн 34 ҫулхи арӑмӗпе ҫичӗ ҫулхи ывӑлӗ. Шел те, амӑшӗ комӑран тухайман. Артем чӗр юлнӑ, анчах халӗ те аллинче спицӑсем. Хальлӗхе суд пӗтмен-ха. Калама йывӑр мӗнле пулса иртет. Мӗншӗн тесен суд приговор вӑя кӗмесӗр калама иртерех. Ҫапах та шутлатпӑр, следстви органӗсем, обвиненийӗнчен прокурорсем питӗ ҫирӗп доказательствӑсем пухнӑ. Ҫавӑнпа та ҫаксене пурне те шута илсе суд тӗрӗсех йышӑну кӑларӗ тесе шутлатпӑр. Суд залӗнче ларакансем тӑванӗсемпе ялта пурӑнакансем. Ҫак пулӑм Шӑмӑршӑра пурӑнакансене питӗ пӑшӑрхантарнӑ та, тӗлӗнтернӗ те. Ҫемье ырӑ кӑмӑллӑ ҫемье пулнӑ, ӗҫчен. Ялан вӗсем ҫынна нихӑҫан та отказ паман тенӗ пек ӗнтӗ. Ҫынсем вӗсем патне ялан ҫын хӑна, вӗсем хӑна тарават пулнӑ, хӑнасене, тӑвансем ялан вӗсен килӗнче. Вон хӑйсен аллисемпе, мӗнсем хамӑр алӑсемпе пулӑшса вӗсем ҫурт хӑпартса лартрӑмӑр. Анне вӑл ӑҫта уже тӑватӑ ҫурт турӗ хӑйӗн ӗмӗрӗнче. Ҫак илемлӗ ҫуртра пурӑнмалла та пурӑнмалла пек. Пӗлтӗр кӑна пурӑнма куҫнӑ кунта ҫемье. Халӗ вӑл пуш-пушах. Тӑлӑха юлнӑ ҫичӗ ҫулхи Артем ашшӗн пиччӗшӗ Александр патӗнче пурӑнать. Кӑҫал пӗрремӗш класа кайнӑскер шкултан килнӗ-килмен урок тума тытӑнать. Ахӑртнех пулни-иртнине аса илес мар тесе лара-тӑма пӗлмесӗр мӗн те пулин ӗҫлесшӗн вӑл. Тӑван килне пӑтӑрмах хыҫҫӑн пӗрремӗш хут кӗчӗ. Пӳлӗм кӗтесӗнче вырнаҫнӑ сӑнӳкерчӗксене курас мар тесе тӳрех тетрачӗсене шырама пикенчӗ. Айӑпланакан Кузьмин вилнисен тӑванӗсенчен каҫару ыйтрӗ пулин те вӗсен хурлӑхне ниепле те ҫемҫетеймӗн. Ӑна тӑхӑр ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Приговора ҫак эрне вӗҫӗнче вулӗҫ. Тӗрӗслӗхе ҫиеле кӑларса тата та малашне ытти шоферсем, ытти водительсем ҫул ҫинче ӳсӗр ан ҫӳреччӗр тесе эпир манӑн шаннӑ потерпевшийӗнчен мана шанакансем тата хам та шутлатӑп, наказани питӗ ҫирӗп пулмалла тесе. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Ҫитес ҫул Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе тӗнче кубокӗ иртет. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫав шутра волонтерсем хушшинче те. Республикӑри аслӑ шкул студенчӗсем суйлав алли витӗр тухса тӗнче кубокне ирттерме пулӑшакансен йышне кӗреҫҫӗ. Хастар волонтерсем пархатарлӑ кирек мӗнле ӗҫре те пулӑшма хатӗр. Вӗсемсӗр паян пӗр мероприяти те иртмест. Ют чӗлхе пӗлни тата спорт мероприятийӗсене йӗркелеме хутшӑнни тӗнче кубокне хутшӑнакан волонтерсемшӗн ҫак пӗлӳ паха. Тӑрӑшуллӑ студентсене тупса палӑртас тӗлӗшпе паян Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ют чӗлхе факультетӗнче презентаци иртрӗ. Унта студентсене ӑмӑртусем пынӑ вӑхӑтра мӗнле ӗҫсем кӗтнине, хӑйсене мӗнле тытмаллине каласа пачӗҫ. Волонтер пулма кӑмӑл тӑвакансем ВКонтакте социаллӑ сетьре заявка хӑвармалла. Хальлӗхе 500 ытла ҫамрӑк регистраци витӗр тухнӑ. Вӗсенчен 80-шӗ Раҫҫейри ытти регионсенчен. Яшсемпе хӗрсем Раҫҫейри чылай пысӑк спорт ӑмӑртӑвӗсенче пулса курнӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Балет чи юратнӑ искусствӑсенчен пӗри тет вӑл. Балерина пулма пӳрмен ӑна. Анчах 75 ҫулта та шпагат ларма пултарать вӑл. РСФСР халӑх артисчӗ Нина Яковлева ҫак кунсенче куракансемпе пӗрле хӑйӗн юбилейне паллӑ турӗ. Праски кинеми, Сетнер амӑшӗ, Йӑскар, Анукка, Кӗтерук. Мӗнле кӑна сӑнар калӑпламан пулӗ ҫур ӗмӗр хушшинче Нина Яковлева. Ача-и вӑл, хӗр-и, шӳтлеме юратакан карчӑк-и, юмахри Баба-Яга е трагедиллӗ сӑнар. Нина Яковлева яланах пурне те илӗртме пултарать. Ахальтен-и шӑпах ӑна курма ятарласа лӑк тулли ҫын килет. Унӑн ӑсталӑхне чӑваш ҫӗрӗ ҫинче кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейӗпе лайӑх пӗлеҫҫӗ, юратаҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ. Ман шутпа, Нина Яковлева пек артисткӑсем питӗ сайра ҫуралаҫҫӗ. Искусство, театр искусствинче питӗ сайра тӗл пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ун пултарулӑхӗ темиҫе ҫын валли те ҫителӗклӗ пуль. Ӑна ашшӗ-амӑшӗ те, е ҫӳлти Турӑ та пӗр шеллемесӗр сапса панӑ ҫав пултарулӑха. Вӑл тухнӑ-тухманах сцена ҫине халӑха тыткӑнлать, сӑмах каламасӑрах. Нина Яковлева мӗн пӗчӗкрен ял клубӗнче кӑтартакан спектакльсене килӗштернӗ. Мускаври ГИТИСран вӗренсе тухсан тӑван ҫӗре таврӑннӑ. Унӑн ӗҫне чылай театр фестивалӗнче хакланӑ. Мускаври критиксем актрисӑн пултарулӑхне палӑртса нумай статья пичетленӗ. Пӗрре мар вӑл Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра палӑрнӑ. Пӗрле ӗҫлекен артистсем паянхи кунччен те унӑн ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре пытаннине пӗлмеҫҫӗ. Нина Михайловна Яковлева тӗлӗнмелле актриса, тӗлӗнмелле чӑваш хӗрарӑмӗ. Унпа пӗрле сцена ҫинче ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Мӗншӗн тесен вӑл пӗрле ӗҫлекен артиста яланах пулӑшать. Ун ҫине пӑхса артистсем те, паллах ӗнтӗ, уйрӑмах хӗрарӑмсем ӗмӗтленеҫҫӗ Нина Михайловна пек сцена ҫинче чуна парса, пӗтӗм ӳт-пӗве парса куракан патне ҫитерме. Ашшӗ-амӑшӗн халалӗпе чун ыйтнӑ профессие суйланӑ Нина Михайловна чӑваш театрӗнче 55-мӗш ҫул вӑй хурать. Уншӑн вӑл иккӗмӗш кил. Артистсемпе режиссерсем ҫеҫ мар, куракансем те ҫывӑх ҫынсем. Театр вӑл ырӑ, ырӑ тӑвать ҫынна. Ҫын чун-чӗрине кӗрсе ман шутпа пурӑнма пулӑшать. Ҫавӑн пек шанчӑкпа эпир пурте кунта артистсем ӗҫлетпӗр. Кашни каҫ ҫавӑн пек хамӑр чун-чӗрене Ҫурса та, савӑнса та, тӑрӑшса сирӗншӗн вӑй хуратпӑр. Тавах сире пурсӑра та. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.